Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ræddum hér í síðustu viku hrunið eða kannski öllu heldur svona baráttuna söguna varðandi hrunið. Hvað var hrunið? Hver voru fórnarlömbin? Hver sigurvegarinn, hver ræður sögunni? Tilefnið var náttúrulega heimildamynd sem að Ríkisútvarpið sýndi í tveimur hlutum þar síðustu helgi, baráttan Ísland. Komu þá í síðustu viku og ræddu þetta Þórður Snær Júlíusson sem að var ráðgjafi við gerðmyndarinn en óskaði eftir því að nafnsittiði afmáð úr öllu kynningarefni og úr kreditlistan. Og svo fekk ég félagsfræðing Jón Gunnar Bernbrúk og sagfræðing Árna Daniel Júlíusson til að ræða hver var svona merking hrunsins og hver baráttan söguna og niðurstaðan var svolítið svo að það bara allt óvíst hvar við erum statt varðandi það, hver er svona sameiginlega merking sögunar fyrir okkur varðandi í hrunið. En til að hjálpa okkur að finna lausnina er hingað kominn Vilhjálmur Árnason, heimspekingur. Prófessor Emeritus, eða prófessor eftirlunum, býr núna í Bergen, eða Björgvin, ef ég að segja það. Já. Herðu þú einn af höfundum rannsóknarskýrslunar, siðferðiskaflanum, það sem að var kannski mest lagt upp úr svona lærdóm og hvert við ættum að fara. Við gætum byrjað hér og horti baka, en mér langar kannski bara frekar að byrja bara þar og spurja svona það sem að þið lögðu upp með. Hvernig finnst þér það hafa elst og kannski verið meðtekið í samfélaginu? Já, ég var einmitt að blaða í þessu í morgun, í áttunda bindinu og einmitt eins og segir, við enduðum hvert kafla á svona ályktunum og lærdómum og það sem ég var svona kannski bara við þetta yfirlit, þá fannst mér kannski skýrustu lærdómarnir hafa orðið bara í bankakerfinu sjálfu. Að segja, þetta er náttúrulega allt annað samfélag eða vissuleiti, sérstaklega þetta er allt annað fjármálakerfi sem við búum við og annað sem við náttúrulega settum þetta í mjög stort samhengi. Það var meðvitað hjá okkur í siðfræði hópnum að setja sko að bankarunni gerist ekki bara í tómarúmi fjármálakerfis. Það er stjórnmálamenn sem að skapa umhverfið og það er þjóð sem að sumpart klappar fyrir því og svo fram við það og fjölmiðlar og allt þetta. Við vildum koma þessum þáttum á dagskrá. Eitt bara að því að segja þessi annað fjármálakerfi núna, skuldarinn í Íslandi, hann upplifði það kannski ekki, hún finnst að vera bara nákvæmlega sama. En áttu þá við að það er búið að höggva af að það erlenda hlutan? Já, umfangið og regluverkið og í rauninni bara umsvifin sem það er allt annað. Og held ég eftirliti líka, sterkara en auðvitað, sko, já, þeir sem að standa andspæni svona kerfi í fjötrum skulda og slíkt, þeir eru auðvitað að upplifa þetta ekki, en ég bara segja svona heildarmyndin sem að horfir á, sko. Okay. Þar held ég að hafi virkilega skilað sér lærdómar. Og regluverkið og eftirliti sé sterkara og er umsvifin bara öll önnur og hugmyndin í bankakerfinu. Nú síðan, svona finnst mér, við síðan ræðum svolítið um stjórnsýslu og stjórnmál og þar held ég að sé svona tvíbent, það, ég held að ímest að það verið margvísleg viðleitni þar og oft leita til, ég var nú lengi hjá Siðfræðastofnun og mjög oft leita til okkar svona um ráð og það var held ég mjög meðvituð viðleitni hjá í ríkisstjórn upphafi hjá Katrínu Jakobsdóttur og sett á stopp þennan hópum um eflingu trösts í stjórnmálum og hann skilaði skýrslu og þá var litið siðfræðastofnunar að framfylgja þessum tillögum og það var ýmislegt sett á dagskrá og svona stefnuskrá heilindi var samþykkt en svo kannski var margt í þess að þessu var ekki fyllt eins fast eftir eins og við höfum vonast til, menn að auðvitað kom COVID og setti mikið marka á þetta. Já, og tröstið, bara færði tröst og kannski upplifðu stjórnmálamennir að þeir væri ná árangri. Já, og ég held það. En svo fór COVID og þá allir vakna stjórnmálamennir með það bara ekki breyst. Í samt að tröstið þeirra, sko.
Já, já, og Íslandsbanka salan auðvitað var þarna stórmál og svo fannst mér svona eitt dæmi sem ég sá þarna sko tiltölulega nýlegt það er skýrslan um sjókvíaldi sem býsna svört skýrsla um sko það sem talaður veikburða og brotakennt að stjórnsýslu og eftirlit og bara í mörgum liðum bara rakin mjög slæli vinnubröð bara svolítið í þá veru sem við höfum verið að tala í rannsóknarskýrslunni. Þannig að það fannst mér leitt og hérna en því að svo held ég að væri kannski hérna nefna í mér sönnu dæmi, ég hef oft sagt sko að þegar verður að meta lærdóma að það rosalega flóki hvernig þjóð læri sko. Já. Og hverjir eru að læra og hvernig birtist það og allt það og ég held að kannski svona svari sem ég myndi veita er að já, það þarf að svona lærdóma þurfa að síjast einhvern veginn inn í stofnanir og bindast þar og festast í svona faglegum vinnubrögðum og starfsháttum sem að verða svona sem að skila sér þá í öflugra eftirliti og meiri fagmennsku og ábyrgð. Ég held að það sé alveg ýmis dæmi þetta sko en þá er hugmyndið það að það gerist fyrst og svo fái almenningur meira traust á að við höfum að sé ykkur breyting og að við höfum eitthvað lært. Já, þá er traust farið allavega að kallast á við trúverðuleika. Maður er ofta þessi greinum held ég mjög mikilvægur að traustið og trúverðuleikin. Ég held að traustið var hátt fyrir hrun en trúverðuleikin kannski lár. Miðað við allavega greiningur að svona skýrslunar, þá var trúveruleikin lítill. En kannski líklega hefur trúveruleikin... Innistæðalaust traust, blind og við höfum hagsmunlega eða þjóðin hafði stóri hlutar þjóðina, skulum við segja, erfitt að alhafa hér, höfðu hag af því að treysta. En kannski hefur þetta snúast einhver leiti við eftir hrun að trúveruleikin hafi mörgu tilliti aukist, til dæmis í fjármálakerfinu, en traustið minkað. Og þetta er auðvitað mjög aðtekisvert og fyrir félagsfræðing að greina. Þú nefndir Katrín, þá orðar hún þetta einmitt svona. Hún segir að til dæmis frammi fyrir úttekt fjármáleftirlitsins á sölun og Íslandsbanka. Þá minnir mig að hún hefði sagt sko að því að þá upplifa allir það hefur bara ekkert breyst. Þjóðin er mjög viðkvæm fyrir þessu. Það leiðu að kemur eitthvað svona að þá fellast fólk í hendur og segir það hefur ekki breyst. Þá hefur hún sagt, ég held að bæði þar og var þetta ríkisendur sko, sagt að fyrir hrun þá hefðu kannski þessar skýrslur ekki birst. Og það er svona að ég andaði sem að þú ert að lýsa. Já, og ég er sammálan þetta. Ég er algjörlega ósammálan því þegar fólk segir það hefur ekkit breyst. Ég skil vel að, og þetta er oft sagt vegna atburða. En það sem er miklu mikið var að horfa að vera viðbröðum við atburðunum. En ef að hegðunum breytist ekkert, þá erum við ekkit kannski betur sagt. Já, hegðun hverra, ef að hegðun eftirlistofnana og þeirra aðila sem að hafa hlutverk og ábyrgð til þess að bregðast við atbyrðunum, ef að það hefur ekki breyst, þá hefur ekki breyst. En ég held að það hefur breyst. En auðvitað, við munum aldrei komið í veg fyrir að slæmi hlutir gerist. Það held ég að bæði í fjármálakerfi, ég nefndi nú fjármálakerfi þegar laga svo kom Íslandsbankaskýrslan sem blaut huska í þetta að þó að sko regluverk og eftirlit hafi styrst þá var greinilegt að menningin, fyrirtækja menningin inn í Íslandsbanka hafi greinilega verið rotin. Það var bara lýsingar sem að voru næstu eins og Volvo og Wall Street eða eitthvað svona, það var bara partí þegar við verið að selja þetta. Það var sláandi og kom ég satt að segja óvart. Það er að horfa á einhverja sneiðmyndir og segja að það hefur ekkit breyst þarna en ég held að við höfum verið í lærdómsferli en það er rosalega, menn er að segja, við erum ennþá að læra fransku byltingunni, við erum ennþá að læra hrauninu en síðan er það mjög flókið hvað kom í veg fyrir að við lærðum meira. En ég ætla að fá að andmæla einu sinni frá rödd þeirra sem að upplifa að hafa ekkit breyst. Ef þú tækir bara eitthvað mál eftir hrun, það sem að við hefðum átt að geta stað okkur betur við með gæsalegum, þá var það líklega sala á bönkum sem að var eiginlega sko söguð þráðurinn í sko rannsóknarskýrslunni. Og þá var það Íslandsbanka salan sem að eiginlega er það kannski það sem að fyrir utan Panamaskjölinn sem að gefur þjóðinni mestu tilfinninguna á eftirhjóðsraðanum að það hefur bara ekkert breyst. Því að meiri segir ekki hægt að selja banka sko skamlust. Og
það sem ég hannast verst þar var kannski þegar að menn voru að segja hvað salan hefði tekist vel Já. Og mældu það í krónum og aurum og horfðu ekki á þessa hluti sem að almenningur þetta telur mjög mikið verður þegar verður að selja eignir okkar almennings. Og það fannst mér mjög afhjúpandi hugsunaháttur víða hefur ekki breyst. En ég held að viðbrögð almenning sýndu að það miklu meiri svona árvekni held ég í samfélaginu gagnvart svona hlutum og það breyting. En almenningur hafði bara rétt fyrir sér eiginlega strax í greiningunni því að allar skýrslunar sem hann komið eftir hafa raunlega bara stutt það sem hann mátti bara lesa úr skoðanakonunum. Mjög fljótlega, hvort að fólk væri ánætt með söluna eða ekki. Já, fólk er almennt, er ekki tölvöru meiri hluti, bara andvíður því að selja banka yfir. Já, það var uppaflega, ég held að það verið sko, einhversvar bilinu 60-70% sem að voru í þeim sem að vildi ekki selja banka. Mm-hmm. Svo þegar kemur ljós, sko, hvernig var staðið að setna útbóðinu, Já. Þá slóða upp í, sko, held ég, nánætt 90% sem að voru ósátt við söluna, sko. Já. Og síðan hafa komið bara skýrslu sem jú. Hafa... stutt það sem að tilfinningu almennings á þessum tímapunkti Já. En alls ekki þeirra sem að þú varst að lýsa á þann sem að koma og voru að segja að það hefur verið frábær sala En það, en þú segir, það koma hérna skýrslur og þær eru frá stofnunum, það frá fjármál eftir litinu, frá ríkisendurskoðun frá umbásmanni alþingis Já. Og þarna höfum við stofnanir sem að standa undir Já. Þeim vendingu sem okkur ber að hafa til þeirra í lýðræðisríki Og það var auðvitað mikilvægast við ræðu Bjarna Bendissonar að mínum mati þegar hann sagði af sér að við verðum að taka mark á stofnunum okkar. Já. Það nefnilega rosalega mikilvægu punktur og vonandi eitthvað sem að menn ætla þá að meina og til dæmis, mér hann hugsa til sko samkeppniseftirlitsins. Við skulum vona það að sömu sem sé að stjórnmálamenn eigi eftir að segja líka, já við skulum virða ákvarðanir stofnana. Það má ekki bara vera einhver tilteknu tilviki þegar það hendar. En eitt var að Íslands bankamálið, það hefur verið krafa frá stjórnarandstöðunni að það verði skipuð rannsóknarnefnd, skoða það mál, nú hefur þú reynslu að slíkri vinnu. Myndur þú taka undir þá kröfu? Sko, ég hef eiginlega alveg frá upphafi verið svona aðeins efins það. Sko, og sagði þá, já, við skulum láta reyna á okkar stofnanir, skulum treysta þeim. Ég hafðist að ákveði vantraust, sko, þegar verið var að kalla eftir sérstakir rannsóknar nefnd, að það væri vantraust á þær stofnanir sem við hefðum. Nú sýnist mér að þær stofnanir hafi staðist sín próf, en menn hafa áfram þau rök að já, þeir hafi ekki leitt fram kannski nægilega heildarmynd af málinu. Og kannski pólitísku myndina. Jú. Sem að sömuleiti var til meðferðar hjá ykkur. Já, já. Svo lístir á þann að það var ekki pólitísku umhverfi sem að bankarhunnið spratt af. Já, en það kom þó að nokkur leiti núna, stóru leiti núna með skýrslu umbúrsmálaþingis og við bröðum við henni. Minna, það var afsögn. Já. Og það er afsögn með gæsla. Já, já, og sko, það má túlka það held ég á tvo vegu. Eða þannig að svona, sko, í rauninni þá er sko van, þegar fjármálaráðherra þegar að lístur vanhæfur þá er það auðvitað vanhæfur í einhverju tilteknu skyni, þar að segja, þessu tilviki að hafa selt banka þar sem að faðir hans átti hlutað máli og hann stígur út úr því hlutverki og það er alveg umdeilanlegt hvort að það sé ekki nægilegt þó hann takist á við annað verkefni innan sömu ríkisstjórnar sem að lítur allt öllum hlutum. Því að vanhæfið flyst ekki þangað, sko. Ef hann hefði verið staðin að einhverju annars konar pólitísku misferli, þá hefði þetta ekki getað átt við, en að því að það snýst hæfi til tiltekins verkefnis, þá finnst það að geta hann er ekki að segja af sér, hann er eiginlega að víkja frá tiltekinum verkefnum. Hann hefði raunverulega að geta sagt þér bara frá þessu tiltekinum verkefni og falið bara Katrín Jakobsdóttur að selja Íslandsbanka. Það hefði verið mögulegt. Ég er ekki með því svona, þegar ræðan var hálnuð og maður átt að segja að það er eitthvað að koma, að þá var ég farin að veðja á það í haustum að það myndi víkja bara í þessu tiltekna verkefni. Sko. Einmitt, og það hefði auðvitað verið sterkara. Já. Og en... En við getum ekki að alltaf kalla þetta afsökna því hann er umlega bara að víkja frá tiltekna verkefni. Ólafur Þótt Harðarsson nefndi já, dæmi frá honum hérna Ellemann Jensen, er ekki Jakobsson? Jú, hann hætti nú í dag. Já, svo hætti hann. Hætti í stjórnmálum, já. Þannig það held ekki fordæmið að það væri hægt að segja af sér út af ykkurum skömmum í einu ráðundi og flýta sér bara yfir í annar ráðundi. Að endanum þá gróða undan honum, þannig að stjórnmálamenningin í Danmörku þolir það ekki. Það er eins og stjórnmálamenningin í Íslandi þó. Við eigum eftir að sjá það. Ég meina það voru ekki 70% þjóðarna sem lísti því yfir í skoðanakönnun að þau vildu að hann viki alveg.
það reynir þá á það í kosningum. 81% af maður sleppir þeim sem ekki taka afstöðu sem oft ekki, það voru svo fáir sem að stuttur umvel að njöldi áfram. En það eru þetta, ef maður tekur þetta svona pólitískt raunsætt mál, þá náttúrulega er þarna með að ræða formann stjórnmálaflokks sem að sem sé kýsa að gera þetta svona og tekur þá væntanlega einhverja pólitíska áhættu með því og Ég finnst það ekki svona endilega forkastanlega, því að það eru mjög mikilvæg skrefið, svo mikilvægasta að mínum mati, við verðum að verða niðurstöður okkar stofnana. Og það held ég, ætla ég að vona að verði svolítið rauðu þráður, bara hópa bara áfram. Og það ræðst þá af sjálfstæðismönnum fyrst, hvort að þið telji þetta að vera nóg sem að félagar í venstri töldu ekki vera nóg hjá Ellemann Jensen og svo síðan kjósutum. Og þú telur að alveg, það aldrei, við, Bjarni vísar mjög oft í þetta, Viljámur, sem er svona pólitíska ábyrð að hann hafi lagt sín verkið dóm kjósenda og svo er hann kosin aftur að þá verður hann syndlaus. Þetta sammála þess að Nú mann ég ekki fyrir hvað Ellemann það rast á að bera saman hvað hann gerði. Hann sagði rangt þinginu og bar fyrir sér að embættismenn þar hefðu matrétt upp í hann hann gaf ranga skýstu þinginu. Já, mér finnst það til dæmis alvarlegra heldur en að vera vanhæfur til tiltekins verks og víkja síðan úst í embættis sem verkið varðar. Það eru skil þar á milli ef maður gefur rangar uppsýnga þinginu þá það einhvern veginn ekki bundið embættimanns en þetta mér finnst þetta hægt að verja það á báða veg ég get líka alveg skilið þessi sjónarmið sem segja, hann verður að stíga út á ríkisstjórn til þess að virkilega segja af sér þá finnst mér hann geta hann metur þetta svona og síðan tekur hann síðan afleiðingunum pólitískt í kosningum Ég held að líkið þessi þá að horfa á þetta, þetta er ekki afsögn, heldur hérna, víkur hann frá tildinverkanum, víkur frá, því hann víkur frá og segir að þar með sé hægt að selja bankan, því það hefði ekki verið friður að selja bankan, með hann bara inni. Já, en það eru þetta margskona hagkvæmnisrök í þessu frá sjónamiði hans og sjálfstæðisflokksins, held ég. Ég skal taka þú úr dómarasæti yfir verkum stjórnmálamanninn í dag. Og því að þú veist að tala rannsóknarskýrsluna og það sem þið voru að reyna að gera. Þið voru að reyna að setja svona stærri mynd. Já. Og ef ég má snúa aftur núna sögunni og það hvað er hrunið? Og þá náttúrulega auðvitað að spyrja bara hvað var það sem að hrundi? Var það einhver hugmyndastefna sem að hrundi sömu? Við myndum við segja að vera nýfrjálsingar sem hefur hrunið þarna. Við köllum það hugmyndafræði afskiptaleysisins. Við forðumst að nota hugtakið nýfrjálsingar. Afskiptaleysið er stór hluti nýfrjálsingar. Jú, vissulega, það er afskiptaleysið og það hrundi allavega í tilteknu samhengi. Það hefur orðið breyting á allavega hugmyndum okkur bankakerfið og ég held að þar hefur allavega afskiptaleysi stefnan bóðið af fróð og hún ekki snúið tilbaka þetta hafa komið hugmyndir endum ekki eitthvað að því virðast ekki hafa hljóngrun en síðan byrtist það í öðrum þáttum og fiskeldisskýslan er dæmi þarna það sem virðist vera það meira svona eins og ég veit ekki hvort að afskiptaleysi er þar það er allavega það er svona veikburð á brotakend stjórnsýsta og eftirlit, það er stefnulaus uppbygging, hún er ekki samræmt við lögfyllilega, það er ekki samræmt milli ráðuneytin að tvekja sem að málaflokkurum varðar, þannig það er svona fúsk einhvern veginn. Fyrirhyggjuleysi. Fyrirhyggjuleysi og kannski skortur á fagmennsku og bara skýrum skilabóðum og sterku eftirliti. En ef ég má tengja það saman, þá gæti það líka verið skortur á svona sannfæringu hlutverk ríkisvaldsins. Já. Og ef maður kemur innan úr afskiptaleysistefninni, að þá það alltaf veikt og ríkisvaldi eiginlega grípur ekki til nema í nauðinnar rekur og vill að markaðurinn einhvern veginn finni útrússu sem mest. Og þá getur komið upp svo stað að allt í einu er hérna bara eitthvað vaxið upp að hálfgerðu stjórnleysi eins og fiskeldis skýslan sömuleiti heldur fram. Ég held að hugmyndafræði afskiptaleysins hafi ekki beðið afrút almennt. Þannig að það runið sé ekki, hvað hrundi sagður, þetta er alltaf að þú vekst að myndinni á það, það sem að sagði ekki Geir H. Horte í myndinni,
á endanum hafi sko höfum við grætt við komum út í plús með sig að fjárhagslega var það ekki Við minnir að það hafi... Ég held að mörgu fjölskyldum hafi þótt ótrúlega sárt að hlusta það. Ég held að mörgu fjölskyldum hafi fundist ótrúlega sárt að heyra þess afstöðu. Já, en hún kom þarna fram. Fólk sem misti íbúðuna sínar og sem bara á leigumarkaði núna og börnin eru föst á leigumarkaði. En þarna verið að horfa á einhverja, þetta svona heildarreikningsdæmi og þar auðvitað aldrei, þá bara verið að taka meðaltalið og heildar sömmuna, sko. Og en það sem við vorum alltaf að sko ástæðan fyrir stóru myndin sem við vildum draga upp var bæði að, til þess að sýna fram á það væri bara villandi það var svona aðferðafræðilega einstaklingshyggja hún gengur ekki til að greina hérna orsakir í svona flóknum tæmi það alveg augljóst þannig við vildum að skilningurinn þyrfti á þessu stærra samhengi að halda og líka og ekki síður upp á lærdómana og þar notuðum við mikið hugtakið að styrkja lýðræðislega innviði það var svona hugtak sem að ég síðan fylgdi eftir reynda sjálfu með rannsóknarverkefni sem við höfum talað á þessum vettvangi Íslensk lýðræði og þar var mikil áhersla sem sé á styrkingu stofnana, við vorum ekki með hugmyndina í huga um beintlýðræði sem varðu auðvitað skiljanlega áberandi eftir hrun heldur frekar styrking pólitíska stofnana sem hafa eftirlist hlutverk og í rauninni fylgja eftir þessum kröfum að gæta hagsmuna almenning sem að stjórnmál eiga að ganga út á. En það hefur ekki, ég held að þeir lærdómar hafa ekki náða. Hvers vegna stofnun þetta tala þá eins og umboðsmann og ríkisendurskoðun? Já. Því að maður getur líka að kalla sko stjórnmálaflokkana verkalýðshreyfingu sem bara stofnanir, lýðræðislegar stofnanir. Vissulega, já. En það er náttúrulega fyrst og fremst þær stofnanir sem að fara með umboð valdsins, almannavaldsins í okkar þágu og þær eru náttúrulega margar, meðan þingið sjálft, framkvæmdavaldið og síðan þessar stofnanir sem þú nefndir, ríkisendurskoðun, umboðsmaður alþingis, stofnanir sem að raunni bera ábyrgð á því að almanna, sem sé, almanna hagsmuna sé gætt og líka í vissi til að almanna viljinn náu fram að ganga eins og hann hefur verið skráður í lög og stjórnarskrá. Þetta held ég að sé margir efinsum á Íslandi að allar svo stofnanir séu að gæta almanna hagsmuna frekar heldur en sérhagsmuna. Þú kannast þessu umröðu? Já, mikil á sköp, jú. Já. Og það ekki bundið við hægriða vinstri, þetta er til dæmis þráður í öllu sem að viðreist segir sem er hægri flokkur. Að kerfin okkar gæti sérhagsmuna en ekki almannahagsmuna. Já, þá held ég verði nú bara að hugsa það út á dæmum, sko, því að ég meina stjórnmálin eru leið okkar fólksins, almennings, til þess að leiða sameiginlega hagsmunamál okkar til lykta, finna einhverja farvegi til þess og það er engin önnur leið sem við höfum, við höfum Nei. Þessar leiðir. Og síðan eru þetta markvíslegur misbrestur á því og þá þurfum við að hafa taka dæmi þegar það gengur ekki. En ég held að gangi ekki heldur að segja að þessa stofnanir sko framfylgja ekki almannahagsmunum. Ég get þetta ekki mörg dæmi. Mikill meiri hluti almennings er á móti kvótakerfinu. Það er lifir. Mikill meiri hluti almennings er fyrir stórauknum framlögum til heilbrigðismála. Sko, býðum aðeins með kvótakerfið. Ég veit ekki hvort að mikill meðlundi almenning sé ósammála fyrirkomulega í fiskveiða. Svo meinar þú fiskveiði í stjórnuna þannig að sambandi við... Já, sko, því að stjórna fiskveiði með kvóta. Ég er ekki vissi með að sé... Þegar það spurt út í þá til þess mikill meðlundi almenning sem telur að kvótakerfið hafi leitt til spillingar. Að það leiði til þess að arðurinn af auðlindinni reyndi til fárra en ekki margra. Akkurat, já. Einmitt, ég held að það sé rétt, já. Við reyndum áðan hérna sölun á bankanum, alveg vil ekki selja banka, Sandra sendur. En sko, ég taldi áfram, já. Við höfum spurt, þá þarf maður eiginlega staldra við dæmin, held ég, og hvaða stofnanir það þá sem að, til dæmis þetta með kvótakerfi, það er ekkit að gera með það að sé sterkari, sko, umboðsmaður alþingis eða ríkisendurskoðun eða hérna...
En það hefur að gera kannski eitthvað með löggjafan en löggjafin hins vegar alltaf samansettur af stjórnmálaflokkum sem fá umboði í kosningum út á sína hérna, stefnu. Mm. Og þar hafa bara mjög sterkir aðilar sem sami almenningur og lýsir andstöðu sem við kvótakerfið styður samt sem áður að meirihluta í kosningum. Já. sem að við heldur þessu kerfi og nú þegar hann segja þá held ég að almenningur ég held að sé ekki sko andstaða við það að stýra fiskveiðum með kvóta. Ég held að náttúrulega óanægjan og ranglæti kringum kvótakerfi hefur að gera með það hvernig það kom til og hvernig það hefur virkað sko. Og síðan hvernig það hefur virkað og hvernig arðurinn af því og hvernig auðurinn hefur safnast á fáramanna hendur Já, eitt byggðum og auður hefur safnast á fáramanna hendur og þar með þetta völdin, það eru völd sem fylgja þessu. Þannig eru þetta margvísleg og en hvernig það tengi síðan stofnununum, ég ætla að prófa það. Ef við tækjum svona hérna með kvótan og heilbrigðiskerfi, sölun og bankanum, það er miklu fleiri í kannanir, eitthvað spurðum við að viltu að hækka skatta á sko hinn ríku. Allir til í það, sko, eða allir nema einn ríkur. Já. Og svo heldur þetta svona áfram. Nei, það eru bara yfirgnefandi, ég man ekki hvað það endaði í sko 87%. Og svo heldur við svona áfram. Já. Og þá getum við sagt, ok, við erum með eitthvað stjórnkerfi sem að veldur því að almanna viljinn í þessum málum, hann næri ekki fram. Já. Samt kýs fólk okkur að flokka. Já. Og ef ég skoða síðan afstöðu flokkana í hverju máli fyrir sig, þá kemur alltaf ljós að það fyrst og fremst eitt flokkur sem sker sig frá, sem mjög ánægð með kvótakerfið. Og það hérna flokkurinn sem hins vegar oftast í ríkisstjórn því að þó svo að hans stæðstur er mælist í dag í könnunum 24% í síðustu könnunum þá erum við stjórnmálakerfi sem að leiðir til þess af einhverjum ástæðum að aðri flokkar lifta alltaf þessum flokki upp til valda sem er með minnihluta skoðanir í öllum málum og þar að leiðandi erum við með stjórnmál þar sem að minnihluta skoðaninnar verði alltaf ofan á. Þannig eftir komum við á sko stjórnmálastofnunina sem er bara hvernig sko löggjafinn og mótun ríkisstjórnar og hvernig stjórnmála elítan getum að sagt, hvernig hún hérna ræður sínum ráðum. Já, þannig er bara að tala veruleika stjórnmálana sem er mjög flókin og erfitt að eiga við því að sko hvað er fólk að kjósa í kosningum. Þessi mál sem fólk sko, þú nefnir hérna heilbrigðismálun og vissa útfærslu og kvótakerfinu og fleira sem að mikill meirihluti virðist vilja, en það er ekki verið að, það er síðan, það kýs ekkit þau mál sérstaklega í kosningum. Verður alltaf óljósar hvað það kýs. Já, það verður alltaf óljósar hvað það kýs og en þannig er kannski veikleiki í stofnununum okkar, stjórnmála menningin. Já, og sko hvernig á að sko þannig er, minna, til dæmis sko, á að leysa svona með einhvers konar, já, það er náttúrulega barist um stjórnarskrárákvæðið, það er endalaust sko. Og það er með meirihluta sem er í flestum kannunum. Já, það er meirihluti. Þjóðin vill þetta, en hún fær þetta ekki. Hún fær þetta ekki. Það er skrítið nýðræðið, Vilhjálmur. Já, við erum í fulltrúalýðræði sem að síðan nær ekki niðurstöðu málið og það er sá farvegur sem við höfum og en hugmyndir á baku fulltrúalýðræði væri að það væri gott kerfi til þess að við næðum fram vilja okkar en fulltrúarnir væru kannski betri í útfæran heldur en að gera það með svona beinu lýðræði en það er eins og fulltrúalýðræði okkar virkar einhvern veginn að við kjósum okkur fulltrúa sem að síðan láta okkur ekki fá það sem að við viljum. Já. Er ég ósagt í þessu? Já, þetta sem við viljum, sko, það er náttúrulega, sko, jú, við... Ég er að vísi kannanir, sko, en ég er ekki að vísi í persónulega skoðunir. En þetta er að samt alltaf, sko, maður getur alveg bent á þetta, þessa þversögn, ef svo maður segja, að þarna sé, en sko, getum við bent á leiðina til þess að láta þennan meirihluta vilja, hvernig náum honum fram? Og því að það er engin vandi sko að orða gaggrinna en að orða og þetta er náttúrulega bara sem að sko pólitíkin hefur verið að kljást við væntanlega alla tíði, ég var nú koma frá Aþenu sem var beint líðræði og hérna og já, hvernig finna menn þessa farvegi til þess að því að það er alltaf
sko í fulltrúalýðræðinu sérstaklega í svona fjölflokka eins og við erum með þá eru menn bara að semja margskonar mál í einu og það einhver pakki einhver flókin pakki sem að einhverir vafningar jafnvel sem að hérna það sem að er mjög sko að verður aldrei alveg skýrt nákvæmlega hvaða mál það eru sem að þegar það semja flokkarnir og ég held að já við erum náttúrulega komin út í mjög flokna svona stjórnar en að þeir semja líka ofan á svona átakagrunni í samfélaginu já. Það sem ekki jafnt gefið það sem að hinn efnameiri hérna hafa miklu meira vald á að ná sínum sjónarmiðum fram og þegar að vera að tala sko sátt í stjórnmálum þá var oft verið að tala sátt á milli svona ótilgreindra almanna hagsmuna og svo mjög skýrra hagsmuna hinna fáu og stjórnmálin gangi út að það að búa til einhverja sátt þar á milli þó annar hópurinn sé kannski bara 1% og hinn 99% svo ég bara vitni í sko umræðum þessi stjórnmáli á Vesturlöndum sem hefur verið bara undanfarin ár þar sem hefur orðið einhver svona bara ólíkarka væðing stjórnmálana og miklar efasemdir að sko stjórnmála hérna flokkarnir og kerfið sko fær okkur hérna nær lýðræðinu sko. Já, í þessu margt, það finnst sko nær lýðræðinu, það er þetta lýðræði með sko ákveðnum greini. Sko, lýðurinn ráði. Já, að lýðurinn ráði, en það er það sem við erum að, sem stjórnmálasagan hefur að fást við, hvernig finnum við leiðina til þess að lýðurinn ráði? Sko, ef við erum að tala beint lýðræði, þá er held ég forsendur þess stöðugt að veikjast. Við erum í heimi þar sem að sko, því að forsenda þess að líðurinn ráði ráðum sínum og hvað þá svona með beinum hætti er að hann hafi mjög góðan aðgang að uppsýngum og leiðir til þess síðan að framfylgja þeim en við erum í heimi þar sem að einhvers konar ráðsmennska með staðreindir og uppsýngar er bara orðin sko æ meiri og fólk sko Já, á erfiðara með að fóta sig í þessum heimi og það held ég að grefur mjög undan forsendum beins lýræðis. Og þá, hvað getum við gert þá? Við erum að reyna svona bæta eða styrkja svona stóðir fulltrúa lýræðisins og þar höfum við þá síðan þetta sem þú varst að lýsa, sko, þessa sáttum alls konar mál sem að á endanum kannski undanskilja þá stór sameili hagsmálamál sem að meirhlutin felst á en erfitt að finna leiðir til þess að koma þeim almennilega á dagskrá við framkvæmt. Þannig að en, vel samninga. Já og þannig að ég held ég sko það er þetta gagnrýna þetta og lýsa þessu en sko hvaða leið eigum að fara til þess að þess að leysa úr því, sko. Svo er annað sem er það að sko, stjórnmálamenn sem að fara gegn vilja hinna fáu og sterku, að það er erfið leið, sko. Þú veist að það er algjörlega andstaðan sem að slíka stjórnum verða fyrir. Þannig að ég ætla að vera að gefa vinstristjórnin eftir hrun eitthvað saklýsisvottur og þá var hún náttúrulega í andstöðu í samfélaginu gegn ríkalega sterkum öflum. Og hérna, grófst undan henni, þannig að ég veit að margir stjórnmálamenn læra bara þessu, að, hérna, að það sé erfitt að fara gegn hinnum sterku hagsmunum. Þannig kannski erum við blind svolítið fyrir já, því hvað, hérna, hversu sko, skekkjan er mikil á þessum vettfangi. Já, það er náttúrulega, sko, ég held að við förum aftur í lærdómana sem já. Að, hérna, Og ég hefur oft fundist ég hef oft fært rök fyrir því að stóra máli sem að skemmdi já, gróf mjög undan því að við drægjum eða hefðum ráðrum til þess að yfirvega nægilega vel hvernig við lærðum að hruninu og styrtum þessa líðræðslu inn við okkar sem með öllum þeim ágöllum sem að þeir hafa Og mun alltaf hafa, held ég. Meina, við komumst aldrei, held ég. Og það er ekkit gagnlegt að horfa fram hjá þeim ófullkomleika og tala í einhverjum draumi um einhvers konar utópíska sín þar sem þeir agnúru farnir af vegna þeir mun aldrei fara af. Og ég held að það veri æsif. Það var alveg rosalega mikil meinsemd.
og beindi náttúrulega og sko færði og tala sko hverjir sko baráttan söguna ég held að hafi fært þeim sem vildu sko ekki horfast í augu við það hver innanmeinin voru í orsökum hrunsins færði þeim alveg gríðarlega sterk tækifæri upp í hendurnar að snúa beina sjónum okkar frá þeim og að hinum að umsátrið fór í fókus og þetta hinn populíska algjörlega populíska staða þannig að það má kannski segja að stæðsti sko söguskilgreiningin sem að kannski varð ofan á endanum var þessi hinn populíska söguskýring umsátrið ég held að hún hafi orðið ofan á og það eiginlega ótrúlegt og hérna ég, til dæmis þetta við sem eftir í myndina sem ég Já, hérna baráttunum Ísland og svona sérkennlu titil Gastu horta á hana frá Norri? Ég gat horta á hana, já. Og ég var nú hissa þegar búin að horfa á hálftíma að hverju fólk væri svona óhæst með hana en svo skildi ég það þegar ég var komin lengra því að mér hafst nú svona framan af alveg vera á getis jafnvægi í myndinni og hérna Þannig, náttúrulega, ef þú væri að búa til áróðsmynd þá myndur þú líka gera það þannig Það kann að vera að hún byrji þannig, hún lokki mann inn. Já. Kannski, en þá til dæmis kom það fram, sem ég held að, sko, sé ennþá að koma mjög mörgum á óvart og fólk vilji bara ekki vita að eignir landsbankas hafi duga fyrir að greiða æsa. Menna, vilja menn, þetta er, sko, ég held að þessi staðarind, er þetta svona samþykkt að þorra almennings? Já, ég held að því að mörgum fannst það og það var ekki bara populistar og ekki bara hægri menn og líka vinstri menn og alls konar fólk sem að var á móti að við gengjumst undir þessar skuldbindingar sem að dómstólar síðan komast að því að sé rétt mat aftur hafði almenningur rétt fyrir sér en ekki sérfrækandi. Já, það held ég að sér getur verið flóknari saga kikt undir það sko. Þeir sem háðu þá baráttu vil ég ekki að banki allir nöðu ykkur uppi og þeim að segja að þetta var til einskis. Þetta hefði einhver breytt. Já, en það er mikil investin í hefði líklega einhver breytt. Nema einhverju góðu held ég. Það hefði verið meira svigrum fyrir okkur til þess að horfa í eigin barm og rækta betur eða huglega betur þá lærdóma sem við yrðum að draga af því hvers konar samfélag við hefðum byggt upp og Ísland er alveg svakalegt stemningssamfélag. Ofboðsli hjarðhegðun hér í gangi og hún var náttúrulega svakaleg fyrir hrun og en ég held að það hefði því miður mjög lítið breyst. Það er einn af okkar aðal göllum. Já, við erum svo, það er svo grunnt hjá okkur. Þegar hann kemur eitthvað svona tíska, það skrapar um botnin. Já, skrapar algjörlega botnin og þá er orðið erfitt að tala gegn því og menn bara setja hausinn og högstokk. Og þetta auðvitað versnar líka með allir þessari fórnarlamsvæðingu umræðunar, sko, það sem er allt orðið svo viðkvæmt. Já, en má ég, fyrir þá sem tóku þátt í baróttinni, myndi ætla að þeir myndu andmæla þeir og segja þessu svo, nei, auðvitað hefði þetta ekki farið betur. Það má vera að það farið efnaslega betur eitthvað, að við hefðum fengið hérna, skárri lánakjör, eitthvað eilítið fyrir okkur svona þess. En það að standa í baróttinni og sigra hérna fjármálaöflin sem ætluðu að setja okkur í skuldafangelsi, þó svo að sko, bendi til þess núna að það hefði ekki orðið, að það að hafa unnið þann sigur, að það er miklu stærri eign í sko þjóðasálinni heldur en einhverjar örfáar prósentur í einhverju. Já, ég er ekki þetta var líka mótur. Já, en sko krónur og aura rökin, þau eru mjög lítilvæg hér. Ég held að ég er að tala þessi möguleikana á að yfirvega og ígrunda sko hvað fór úrskeiðis og hvað þurfum við að gera til þess svona að styrkja okkar samfélag. Það, ég held að við farið á mis við það. Því að orkan fór bara í þetta. Ég er að horfa alltaf á þetta þessi umsáttu sögmynd um að hérna, við séum öll á sama báti og getum aldrei hérna hort gagnrýnum augum á því hvernig samfélag við höfum byggt upp. Og sem alltaf að verjast einhverju ásælni að utan, hefur náttúrulega eitrað bara alla stjórnmála umræðu Íslands. Alla stjórnmála umræðu og er lengur heldur en við verið. Tilbriðið við náttúrulega sjálfstæðis baráttan alla og alveg ofboðslega einhvern veginn tilfinningalega sterkan jarðveg í þjóðarsálinni. Já, þannig að listadir ykkar um lærdóm sem allir voru innan borgarmúranna, þeir eru náttúrulega fendi yfir þá kannski út af þessu. Já. Engin áhuga á þeim. Einmitt og svo náttúrulega eru sko, það er líka einhvern veginn
þetta er náttúrulega mjög djart að vissu leiti að setja eða kannski djart ekki rétt orðið, kannski óraunsætt þó að sé rétt held ég held sé rétt mat að setja umræðuna hrunið í þetta stærra samhengi og greininguna á því í þetta stærra samhengi að þá verður þetta svo sko, þetta verður einhvers konar svona ákallum breytt samfélag sem ég held að hafi líklega verið óraunsætt En svo hugsun kemur samt alltaf upp þegar er svona kreppa og krísa, þegar svona tækifæri til breytinga, en ég held að því miður að jafnvel þótt æsef hefði ekki komið, þá veit ég ekki hvort við hefðum bætt okkur mjög mikið. En ætlar að taka þetta en drauma fólki að við getum breytað fyrir þeim? Það eru margir sem bara upp á líf og dauð að okkur takist það? Nei, ég held bara að breyting á samfélagi, hún er... sko, ég er ekki að tala byltingu hérna, því að það enda heldur Móralska breytingu sem já, verður Já, og móralsk er kannski erfitt orð hérna vegna sem hún svona já, hún er siðræn í bara, sem sé, umbóta hugmynd en til dæmis eins og það tala við að þurra að draga úr neysluhyggju, meina svoleiðis er sagt hérna ég held að það, sko meina, það er ekki, held ég eitthvað sem er raunsætt að tala sko. Nema þá einhver andspannis einhverju eins og loftslagsók, sko, þegar fólk fer að sjá að það verði að breyta neyslumistu sínu vegna þess að það bara, við erum bara að geta okkur til döð, sko. Þú voru ekki trúa svona umvöndun á tón? Nei, ég hef enga trúa á því, sko, og mér finnst það óþægilegt ef ég sé merkjumann, sko, í skýrslunni, sem er einstakasinnum. Já, ég er hérna, þetta er náttúrulega fyrir 15 árum síðan en um leið held ég að hafa verið rosalega mikið að setja, bara enn einu sinni að segja í þriðja sinn, að setja greininguna í þetta samhengi vegna þess að bara aðferðafræðilega er það rétt og mér var nú hugsað til bara, já, að minna það er fræg orð Guterres hérna, sem er verið að ráðast áma fyrir að þessi árás verði ekki í tómarúmi sko, menna þetta hrun varð ekki tómarúmi að sjálfsögðu ekki, menna þó það nú væri þannig að aðferðafræðilega er það bara alveg fáránlega rangt og villandi að fara að telja á fingrum annarri að beggja handa þá einstaklinga sem að koma okkur í þessa stöðu, það var gert og það eru mjög margir sem hafa haga því að láta þá sögu gilda og setja þá á bak við lás og slá og annars slíkt. Þá sé bara búið að gera hlutinu upp. En það er ofbáslega villandi. Það held ég að hafi verið orðað bara á landsfundi Sjálfstæðisflokksins 2009. Minnum ég að hafi verið sagt þar svo setning sem að margsinnis var endurtekin síðan. Að það var hérna kerfið brást ekki heldur einstaklingatri. Og það er náttúrulega sett fram meila gegn sko þinni greiningu. Já, það er sett fram gegn þeirri greiningu. Já. Og vandinn síðan við heildargreininguna sem sé að setja þetta í stærra samhengi að þá missi menn sko, ef að allir eru samsekir þá er engin. Það er oft verið að reyna að eyða því þannig sko, en ég held að það sé mjög mikilvægt að hérna, sko, bæði að segja að þarna erum við öll sem þetta er bara hlutaði vera líðræðislegu borgari, að við eigum. Og við vorum að tala þarna framsýna ábyrgð, ekki bara að við höfum verið að með því að kaupa okkur sjónvarskjá eða eitthvað slíkt leggja stein í að stöðla hrunnu, heldur frekar, hvernig getum við sameiginlega byggt upp sterkara samfélag, þetta er svona framsýna ábyrðin sko. Og að við drögum öll sameiginlegar ályktanir að þessu. En um leið megum ekki gleyma því að það skiptir mjög miklu máli hvaða einstaklingar eru staðsettir hvar. Það að vera í ákveðnu hlutverkum og ákveðnu stöðu, auðvitað miklu ríkari ábyrgð þar. Fríar þið ekki ábyrgð? Nei, alls ekki. Að kannski að margt sem að leiðir upp að því sem að gerist, nákvæmlega. Þú tekur sjálfur ábyrgð. Og það að stjórnmálamaður og stjórnmálaflokkur greiði fyrir því að fjármálakerfi vaks okkur langt yfir höfuð, það breytir ekki því að bankamaður ber ábyrgð á einhverjum gerningu sem hann tók. Fólk slær svo oft gjarnan saman sko, að það að segja stjórnmálamenn beri ábyrgð, drægi úr ábyrgð bankamanna eitthvað slíkt, en það er svona annarkvort eða hugsun sem bara á ekki við skýring sé eitthvað skona réttlæting já, akkurat en hitt er þægenda skýring að segja bara sensi, já, þessir einstaklingar fóru þarna áfari og við vorum óhefnir með þá menn sem við réðum um borð í bankana
og ef við sem sé gerum uppi þá þá erum við bara máli dött sko. Það gengur illa upp. En að því að þú hérna má ég spyrja út í þessu með að, að svona vantrúa breytingar. Ja, ma því að þú ert að tala þarna þegar þið að semja skýsluna Já. Og þú ert að tala umvöndunartóninn og svona við og eitthvað svona. Má það vera að margt af því sem að var gert hérna eftir hrun eða væntingarnar og breytingarnar hafi verið kannski svolítið næf út af því að það var verið að ávarpa eiginlega allan skaran að við hefðum eitthvað svona samilegt og við getum risið sko samilega upp síðfyrstlega sem svona kannski ofmat á sko móralnum í samfélaginu hann við getum tógað okkur upp á hárinu og honum því að kannski breytir samfélagi bara í átökum á milli hópa og það náttúrulega margir sem haldaði fram að sagan sé þannig hún byggði upp á átökum milli hópa frekar heldur en að einhver svona samilum að nú ætlum við Íslendingar að vera heiðarlegir Jú, akkurat Nei, það enda sko, enda þetta náttúrulega sett fram þá í tilteknum, sko, það mikið höfða til tiltekinna hópa, það höfða til fagstétta til dæmis sem að ég hef sjálfur sko, ég held að þau, fagstéttir gegna mjög mikilvæg og svona viðnámshlutverki, gegn sko hagsmuna, enga hagsmuna öflum. Og ég held að það reyndar að sá lærdómur sé ennþá í gangi, ég verð alveg var við það að svona ýmsir hópar, menna til dæmis endurskoðundur núna, þeir vilja ræða sína siðareglur og sína ábyrð sem fagstjett og hafi ekki verið bara svona einhver svona mál eða sko og muna síðan þennan tíma þegar að þeir voru ásakar að hafa verið málaliðar sko peningablana. Og ég held að þessi hugsun hafi skilað sér og þannig að vera ávarpa tiltekna sem sé stétt í ákveðnum hlutverkum sem getur skipt máli. Við erum líka ávarpa fjölmiðla fólk og það er náttúrulega dæmi um eitthvað gerbreytt landsdag held ég. Þú tekir auðvitað það. Betur bara fjarað undan fjölmiðlum. Fjarað bara undan fjölmiðlum og við höfum ekki dagblað lengur í landinu. Það er eiginlega bara að gera kröfu og fjölmiðla lengur. Nei, það er ekki hægt lengur. Það er mikil krafa að gera fjölmiðla í skýrslunni. Það bara tala til þeirra sem, þriðja valdið það er svolítið blásið upp og tala þetta sterka lýðræðislutverk fjölmiðlunar. Sko, hvar, það hljómar svolítið mjóróma núna, því miður, eins og þeir eru mikilvægir. Og háskólasamfélagið, við ávarpum það. Og þannig mætti oft standa sig betur, en það eru, og það var viðlegt í það, það var ákveðið ákall, til þess samfélags að háskólamenn væri myndir á sína borgarlegu ábyrgð en síðan bara önnur öfl hvata kerfi háskólum og slíkt sem að geta verið góður að gjalda verð en svona hvetja okkur til að draga, við tala mikið sem háskóla borgar að draga sér svona meira til hlé og minka okkar borgarlegu vitund af þessu leiti og skrifa einfallega greinar í fræðileg tímarit og það eru þetta það sem að er við þurfum að gera það en ég held að það með ekki vera algjörlega kostna svona borgarlegar vitundar og borgarlegar ábyrða því og endan þrýfst góður háskóli í góðu samfélagi. Já. Og háskólinn hefur skildur meðal annars út af því sem voru að tala um áðan hversu þegar að kemur eitthvað svona sveifla, eitthvað hugmyndasveifla eða eitthvað það skrapar að botnin í okkur, það náttúrulega mikilvægt að háskólafólk bendi á að séu önnur sjónarmið. Einmitt. Sem að bera hafi í huga líka. Algjörlega og en þessi sko vantrú á sko það kannski eins og ég byrjaði að segja að ég held að breytingar gerist mjög hægt og skrykkjótt og þessum þetta tal lærdóma af hruninu sko það er mjög flókið bara hvernig lærir þjóð sérstaklega og á hve löngum tíma og með hvaða hætti það er ofsalega snúið Og ég held að það gerir, bara sagan sýni það að það mjög hægfara hlutur en ég hef viss að framfara trú sko en ég held hún geti verið mjög Svo veistu að þjóð getur lært og svo getur líka gleymt sko lærdum. Hún gleymir og ég held að Það sko, er kannski að hægtulega þetta Já og hrunið eru bara það er kynsla núna sem er að koma fram sem að veit óskup lítið hrunið og við kannski hefur engan áhuga að vita það, ég veit það ekki en það eru margir sem þóla ekki umræðinu hrunið og vil ekki á þessi minnst Nei. Og þá er það kannski það sá hópur sem að hérna er opin fyrir því einhverju svona túlkun á því hvað gerðist að það sé hérna opið hérna
fyrir það að koma með tildurlega einfalda útskýringu á rauninu, þannig að setja slaufa á þetta og, að fara snúa sér á öðru. Já, já, og það, það Íslendingar eru líka, þetta líka held ég smæðin svolítið, sko, að, að hérna, við erum svo fá og það, það svo stutt í, sko, kynnin og mægðirnar og venslin að, að menn vilja gæta tala varlega, sko, því að það alltaf, sko, þó ég hafði leggja ásla það við værum öll ábyrg, þá eru, þá manna einstaklingar störfin og stöðurnar og hlutverkin sem að, sko, auka ábyrgin fellur á eða, og það, það verður alltaf mjög viðkvæmt í litlu samfélagi. Það við okkur hætti til þess að kjósa sko samstöðuna fram með sannleikur. Já, kjósa með einmitt. Og samstæðan verður sannleikur hjá okkur huga. Gjarnan verður það. Herðu, Viljómi, ég veit að þú varir í byggir í Björgvin, ertu fluttur, má ég spyrja því? Nei, ég ekki fluttur, nema í ár, ég flutti í ár. Breið, af því að þú ert nú mikið, hérna, mikið áhuga í íslensku samfélagi, þú ert þetta um heimspekingum sem að til þessu ber eitthvað svona borgarlega ábyrgð í samfélaginu, sem ég held að sé líka, sko, ég veit ekki hvað það ég kalla þjóðar mein, eða þetta svona eitt að einkenni íslendingum, að ég held að við höfum svona meiri ábyrgðatilfinningu gagnvart samfélaginu og að við höfum að taka þátt í því að, að móta það og skoða það heldur en flestir að neða því líklega að því verður svo fá. Ég hef alltaf valið mér rannsóknarverkefni sko, með hliðsjón einhverju sem að hefur svona jarðtengingu í íslenskan veruleika. Mér finnst það bara skemmtilegt og áhugavert og ég náttúrulega úr sko, sjávarplási og það að segja bara að ég að læra heimspeki, það var auðvitað svona svolítið feimnismál sko. En að geta sagt að þessi geta sýnt fram á að maður vera að nota þessa greiningu í einhverju svona einhverju jarðvegi sem að kynna að skipta máli sko, það, sko í ekki bara fræðilega og hugtakagreiningu eða slíku heldur hugsanlega bara í svona þjóðfélags umbótum jafnvel á endanum. Það finnst mér mikið vett og líka bara skemmturett. En ég hef svona pílindin áhuga á þessu að þegar þú færði til Björgvin, Björgvinar, breytist þá sýnin á Íslandi þegar þú horfir á það þaðan frá? Nú svo margt svo líkt í Noregi og... Já, já. Jú, jú. Að þú fer þarna inn fyrir þinn þannig að þá byrjar að heyra restu íslensku það finnst þú er íslensku já. Það verður maður verður eitthvað neður svo varfið að við erum hálfuleiti brot af þessari þjóð og þannig er fólk sem er eins og við tindur að fátt fólk í stóru landi með miklar auðlindir hefur svona leist sín mála mörgleitu öðruvís en við og mér finnst mjög þægilegt að hugsa Íslandi í Noregi Já, það hérna og líka Íslendingar eru náttúrulega, nei, normin eru svo, þeir eru svo velviljaðir Íslendinga, líklega, þeir eru miklu vilvi, held ég, bera miklu meiri, eða hafa miklu meil álita okkur heldur en við á þeim. Já, við erum innan múrani á þeim og þeir eru utan múrani á okkur. en sko, náttúrulega mér finnst bara, Noregur er svo mörguleitu miklu þroskara samfélag og lengra komið í svo mörgu tilliti. Það er náttúrulega verið sláandi undanfarið að hver mikið spilling hefur verið að afhjúpast í norskum stjórnmálum og hérna það svona hefur komið kannski á lítið óvart en sem sé svona uppbygging samfélagsins og öll hvernig menn undirbúa mál og ræða þau og rökræða og ræða í fjölmiðlum minna, ég er bara áskrifandi að staðarblaði, bara Bergens tíðinni sem er nú, sko, það er bara borgarlegt aflað, en það er mjög vel skrifaður fjölmiðlit og það er aldrei ein einasta síða, ekki einu sinni sko kvart síða slúður sem að fyllti hér síður bara blaða sem voru borin í hvert einasta hús Það er ekkert smartland hjá þeim Ekkert smartland, ekki Nei. Til og sem að bara, sko, já, allir helstu, já, bæði MBL og Vísir og hérna, og fleiri svona netmiðlar, það er eins og það sé bara, já, rú verða meira undirlaður að þessu líka, að svona smartnandsvæðing á öllum stöðum og fara að slá saman sem sé fréttum og dægurmálum sem að er einmitt eitt af því sem var verið að vara við þarna í umræðunum fjölmiðla fyrir hrun að það var svona að væri ekki nægilega aðskilnaður milli sko ímyndarsköpunar og frétta og slíkt en nú er þetta bara orðið við finnst alls ekki að við lært að því heldur og PR mennin er bernir að stjórnmálunum finnst manni stundum að það smitist líka þannig en þeir að norðmenn hafa verið klókir í sambandi við fjölmiðlana að þeir byrjuðu að styrkja
bæjarblöð og í svona það sem að voru fleiri neitt að þá styrtur alltaf blaðnum með tvö. Já. Þannig að það var það sem við byrjuðum fyrir sko 30-40 árum síðan að gera og þess vegna sko fjölmiðlunin sko einhvern veginn inngróin og rík í hérna eða var það allavega síðan þegar ég kikti það og alveg niður í þegar maður kemur inn í bara litla bæja þá oft sko skrifstu og bæjablasins á torginu við hliðina á sem þeirra sem útgáfa á samhjálp þar sem að hinn sko hrjáðu geta komið og fengið sér góða heitt kaffi í morgumat áður en hrekjast göturnar þannig að það það margt í norsku samfélagi sem að við getum tekið okkur til fyrirmyndar. Já og mér finnst þetta líka að vera sem sé bara í líki Danmörk og það svona einhvern veginn samfúnað, samfélagið er meira í auksin. Samfúnað eitthvað sem þurfum að rækta saman og metta og líka bara hvernig menn skipilegi þá vinnutíma sinn og til þess að huga að sko að málum fjölskyldu og áhuga mála. Fjölskyldu vænt samfélagi, það segja Íslendingar sem að flutta þarna, þeir eru bara gáttaður á því í hvaða samfélagi, úr hvaða samfélagi þeir eru að koma. Já, en við tölum þetta stundum niður og menn enn ekki að vinna fulla vinnuta og fleira, sko, það eitthvað svona... og stjórnmálin horfa til Bretlands eða Bandaríkjana, það sem að kannski skárri samfélag sem við getum lært meira að vera bara hérna rétt handa við pollin. Já, algjörlega. Mm. Enda tók ég undir hugmynd þínum árið að Ísland mætti huglega þann möguleika. Það verður það 15. Já, það er nú fækka fylgjum síðan þá held ég. Já, ég held það, já. Það er síður hér að þegar fólk nefnir þetta þá bara slitið á umræðu. Emil. Kæra þakki fyrir að koma, Viljálmur, gaman að fá þig hingað að rauðaborðinu. Sömmulegist, takk. Já. Hvernig getur við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Baróta fyrir betra lífi.